Ka tye gin mo ma myero Acholi gulweny iye matek loyo weng, ci en aye kwiya piny. Lok ka ma atye ka lokone-ni, ka iryek ci ibiniang, ento ka iming ci ibimedde ki lakwedi tammi ma in itye ka timone-ni. Wan Acholi omyero wangeyo kit ma lobo-ni bedo kwede. We are no longer in the past ma kitimo jami tek wang tek wang, ma kitimo jami kero kero, ma kitimo jami calo alwak, calo yo alwak. We need to be guided. Dong lokke tye ningo? Lakodi jo moni en ma gin bino ka recording video i tiktok kany, jo moni ma cito ka recording video i youtube, jo moni ma bino i comment section ka yeto dano, omegina ki lumegina ka wuryek at this moment onongo myero wuwek jami eno nio. Tek ka in imaro Bosmic ada ki cwinyi weng i cawa ni ka iryek wek yeto KD Kricito. Tam lokka ni ki i angit me wii. I cawa ni dialogue myero otimme, bedo piny myero otimme, jami dong tye wa i kot. Tek ka in imaro Bosmic ada, wek yeto KD Kricito. Pingo? Omyero KD Kricito aye kulak cwinye, kujal ominne. Bosmic pud pe oloko. Ento wan watye ka cobo lok, cobo lok, cobo lok, yeto kedi, a waneko kedi o, pe ongol kany, kono ongo kedi laming, kono nga pa minigi, kono nga pa wurugi, calwe. Kiti nongo ngeto moni ma mito ye me bedo piny ki ominwa me lok. Ento wun wubedo cucucucu i TikTok, i Facebook, i YouTube, kwede eni eni kelo cwer cwiny madongo ma konye peke. Itamo ni itye konyo boss me ento itye neko lawote aneka. Aloko lok-ki mua ki i cwinya. In ngeto moni ma itamo ni a mere recording video a KD Kristo waneki o ko KD Kristo watimo ngo you are doing the same thing muweko myero ominwa ocito i buc-ci. At this moment ka in itye ki cim cing the best thing ma iromo timone is to record a video me riyo tal i kin dano aryo-ni. Me waco ni, KD Kricito omeru otimo bal, time kica. Bosmic, ka ka ma KD Kricito otimo iye bene, time kica. That is all. Ka ingeyo KD Kricito, you would text, text him me waco ni jalwer, tim kuman kuman, kony, kony, kony dano. Man in, ibino ibwolo wang dano i wang kamera kany, amaro Bosmic mada, kun in aye itye ka onyo mac, onyo mac, onyo mac, onyo mac, weko lawoti bedo i peko. This online thing abedo ka lok con ca an awaco ni kwir okato lok man ma dano pe birebe rebe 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 ma iloko lawer boundary ni ibibedo ka kwanyo dano ki acel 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 dano otero ni an laming mo itero ni an la content creator mo at this point pira kena acung ci awaco ni atim comedy na gira, atim advert na gira ci amak ticca. Ka critical tam ma mitte amiya kuman abino amiyo ento ni rebe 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 ayilo gira cinga wa con apeke iye. Cawa ni ka imaro Bosmic wek yeto kit ngeto mo keken nu. Ki lubwolo moni gitye i YouTube, tye i TikTok. Anything ma kiwaco ah kono kimako Bosmic o, ah kono kong kitye ka terone kwene, ah release him quickly, ah we are going to do this, you are the one not doing it. I cawa ni ka imaro Bosmic ada nongo myero ibed kit gum. Bed kunnu ka imaro Bosmic ada. Ento wun wumako mako mere cim yot, ah our hero, this is our what, you are doing nothing to help him. Right now tye i buc ca, jo ma ganggi lutino ngangagi, they are not eating. In itye mere ni ah, ah, he is our hero, he is our what, he is our what. This compliment is nothing if you're not helping him. Wumedde mere ki yeto dano, wumedde mere ki coyo comment maraco, wutye ka keto peko wumedo ameda i kom luwediwu. Ka iniang lokka-ni, ci ber. Ka bene pe iniang.